Saya tanya, ibu-ibu, bapak-bapak jujur di sini. Budak loba pikar sepeunana, loba pikar sebeleunana. Lan? Kumaha? Pikar sebeleun? Amanya. Saya tanya lagi, budak loba jajan, loba teu jajana? Jajan? Sok kurang etang jajan Pak. Bisi pajarkeun kita data ya deh ya. Betul deh ya, betul banyak jajan? Enggak, tidak ngaku tuh. Nah, cenah. Bojol loba jajan, abisna jajan. Budak mah jajan tinggal punya ulin 4 jam jajan sakali. Ulin 4 jam jajan sakali. Jajanna ge 2000, lamun 4 kali jajan 8000. Ibu nama jajan sakali jajan baso 15.000, cing sabaraha. Jadi sebetulnya nu loba jajan teh saha atuh ieu teh? Budak mah 2000-an 3 kali kerek 6.000, urang mah ngabaso geura basona jadi baso beranak deui. Berapa kita Bu? Akhirnya cenah budak teh loba jajan, lain loba jajan nu urang kacokot ku budak sawareh. Ayam urang kali jajan Bu, jajan 4 jam ulin 5 menit. Jajan 4 jam ulin 5 menit. Aya teu? Teu aya. Kenapa? Quran. Saya tanya, banyak tersenyum, banyak anak banyak tersenyum, banyak menangis. Hah? Lolobana mah tinggal senyum. Budak aya nu ceurik wae. Paling ibu tinggal dia main senyum 4 jam kemudian nangis 1 kali, dia 5 jam ulin budak teh resep seserian aya gerewek sakali-kali dina Quran ge. Nang urang kesal mun budak ceurik aya ngajewer wae. Sia meuni ceurik wae atuh cenah karek sakali cek budak teh. Nya mah masuk ceurik wae karek 2 kali tuh budak ngitung sorangan. Coba ibu hoyong budak seserian we ti subuh. Dugikeun ka Isya. Wah, ka urang capek atuh Bu. Alhamdulillah Ustaz bingah pun anak mah naon bahagia kumaha kitu. Ti subuh neukeun ka Isya seserian lain bahagia atuh eta mah. Ya. Ini berarti ada satu kunci. Kenapa? Catat oleh semuanya. Di Quran anak itu disebut 2 oleh Allah. Kadang-kadang zinatun, kadang-kadang fitnatun. Kalau titik di bawah itu mubalaghah, artinya lebih banyaknya anak itu adalah apa? Pibungaheun. Kalau titik di atas itu artinya apa? Kesel, sakedik eta mah moal lolobana ngan urang anu teu sabar mayunan hirupna. Nah, berarti kata kuncinya di mana? Kita harus betul-betul bersabar menghadapi seperti itu. Maka, Bapak-bapak, Ibu-ibu, begitu kita memberikan sebuah frekuensi yang energinya bagus kepada anak, maka anak akan bagus. Saya katakan bagus, kan we wios kieu nya. Bapak Ibu ayeuna budak saroleh, ke didaguan ku incu sakitu we. Nya pan urang leuwih lieur ngurut ngurus incu. Budak dikawinkeun ngarah naon? Ngarah ngurangan dahar. Begitu beres dikawinkeun teh mawa atau mawa pamajikan hiji, mawa budak 2. Teuneun di urang kabehanana. Jadi beuh lieur namahanana nya. Kenapa? Pan urang teh dikawinkeun teh ngarah bebas mu teu ngurus deui, dititipkeun incu geura kabehanana. Atuh jadi leuwih ngalobaan. Moal beres-beres atuh ngurus budak teh nya. Sampai kapanpun tidak akan beres. Tetapi ada kata kuncinya. Allah menyebutkan kepada kita, ibu yakin saya ya jujur berapa anak di rumah? Kurang lebih 12 lah. Dengan anak asuh 12 setiap hari Pak. Anak sendiri dengan anak unggal dinten penak Bu. Dan dipikir-pikir sarua, daharna sarua. Ya, seurina sami Bu, budak teh tenang gitunya. Naon dibawa rudet budak mah. Dibawa tenang sakitu we. Mata kelamun urang capek mikiran budak mah teu mikiran urang sakitu we. Sanu budak mikiran urang Pak. Nya tararenang we budak mah tinggal arulin gitu kan ya. Nah, 1, untuk level soleh itu ada 6 tahap. Pertama adalah thayyib. Coba Bu. Coba Ibu pahami dulu Pak. Karena di kita itu ada 3 bahasa. Catat Bu ya. Ada bangor, ada baong, aya bedegong. Nah, ini bangor, baong, bedegong. Anak nakal ini masuknya adalah bapak ibu N-nya dipisahin. N-nya dipisahin dari akalnya. Kenapa anak nakal? Karena dia seringkali mengikuti kata N-nya ke akal. Budak bangor sae. Keun bae budak bangor sae. Bangor masuk pinter, motoriknya bagus dia. Dia wah gitu kan Bu. Kenapa? Dia bangor. Karena anak yang seperti itu
itu saya kira tidak akan mengganggu secara daya emosi, cuman motorik dia yang mungkin berbeda. Pak, malahan mun budak bangor eta teh biasana ka urangna sakabudakna sok sehat. Taraririwit si murangkalih bangor. Kenapa? Karena dia mengeluarkan hormon lebih bagus dibandingkan dengan anak-anak yang lainnya. Coba Ibu, murangkalih cicingeun itu jadi ka urangna rada ieu, rada hariwang. Kalau anak hangat, kalau anak panas itu bagus. Tapi lamun budak geus tiis kudu hariwang sakitu we. Coba Ibu nu hariwang budak naon? Haneut. Panas. Budak haneut panas sae. Naon sabna lamun geus tiis tereh maot sakitu we. Nya kan anu dihariwangkeun mah tiis Pak budak mah. Bapak-bapak itu cenah budak haneutkeun bae engke panas. Bapak itu budak panas tiis engke Pak budak tiis maot. Kenapa? Karena yang dikhawatirkan oleh kita apa? Justru kita pingin dingin, salah. Anak dingin salah Bu, anak harus hangat. Kenapa? Karena anak hangat itu bangor, dia baong. Beda Pak, bedakan. Bangor mah tuh tinggal teng gitu, mau cicing udah. Kata Umar bin Khattab, beliau mengatakan di antara ciri kiamat apabila di masjid sudah tidak terdengar suara anak, itu ciri kiamat. Lamun di masjid geus teu aya suara budak, moalilah masjid Pak. Tapi kalau masjid sudah masih terdengar suara anak menangis, suara anak tertawa, suara anak main, itu artinya masjid masih lama, regenerasinya masih hebat. Tapi lamun di jero masjid geus suara bararatuk aki-aki, darah rehem nini, berarti masjidnya semua lila. Kenapa? Guru saya mengatakan begini, kalau masjid masih tercium aroma kayu putih dan aroma minyak telon, itu berarti di dalam masjid masih lama. Tapi lamun di jero masjid tos kaangse tarason jeung basem tah ieu teh masjid teh jerona aki-aki hungkul jeung nini. Nah, ieu nu kudu hariwang mah. Selama masih ada anak-anak begini bagus, Bu. Kenapa? Dulu anak, Bu, begitu lahir itu dikasih apa? Dikasih pisang. Tinggal Ibu, dikerok. Budak dikerok tinggal. Tara dicarek Pak. Begitu dia lahir Pak langsung kasih pisang dikerok dan itu dikerok dengan apa? Dengan putihnya. Dan itu ternyata mengandung kalium sangat tinggi, kuat ke otot. Budak tinggal 2 bulan atau 8 bulan tos lalu empatan. Kenapa? Karena ada pisang. Sekarang pisang dicarek. Tong dibere cau budak kene cenah ayeuna mah. Tuh aya akhirnya apa? Anak sekarang 1,5 tahun belum bisa jalan. 2 tahun belum bisa jalan. Kenapa? Padahal itu dulu tidak minum apa-apa. Dulu tidak ada apa-apa. Tidak pakai nutrisi apa-apa. Cuman pakai pisang. Tinggali monyet. Monyet sih juga galacangan kerek 2 poe. Begitu keluar ti indungna langsung galacan kaluhur naon sababna? Nuangan cau. So, budak urang ngarah gagalacangan bare cau. Ya, kenapa? Ini hal-hal yang sebetulnya enteng. Saya dulu begini Bunya. Saya dulu begini Pak. Pak, dulu anak-anak ololeho leres. Budak leho tinggal hararejo eta teh budak teh. Ololeho dak kabaheula teh urang teu mikir ieu teh naon Pak. Sekarang ditelitinya, anak yang sering keluar ingus itu artinya dia sehat. Kenapa? Dia mengeluarkan racun dalam tubuhnya. Dia mengeluarkan racun-racun yang ada dalam tubuhnya kata para ahli. Dan racun itu dikeluarkan lewat ingus ini. Semakin si murangkalih ieu nabu kaluar eta teh moal aya panyakit di jero. Sekarang racun ini nggak dikeluarin. Kenapa? Karena sekarang racun ini disuntik, kemudian tidak keluar. Anak-anak tidak keluar ini. Tapi barudak ayeuna tinggal Pak, hareeng, kemudian panas, murangkalih sagala. Ternyata Allah kasih itu. Ini cara atau mengeluarkan racun di anak. Kabayang ku ibu teh. Nya, matak ieu teh Pak, simkuring nujungnya dalam program melehokkan masyarakat dan memasyarakatkan leho. Nah, tinggal resep di kelas teh Pak, tinggal baju teh saminggu 3. Nya, sakola teh, tapi budak teh salah rehat. Nya, kararuat murangkalih teh. Udah kucing-kucingan di jalan, dicarek ku urang. Hadesna tong leletakan seun naon bisi rieut moal naon. Mun murangkalih nyanak wadah, terus ngasupkeun ka taneuh, terus dikucek-kucek ku pananganana saur saha ibu teu sehat. Malahan ada satu dokter mengatakan seperti ini, anak yang dia itu sering dicarek Pak, lamun kokotoran sok ririwit, teu
Tekaop ayeuna rek tuang kudu kukumah heula sok tinggal Bu kapungkur di sawah di galengan tara kukumahna naon di dinya tuang nage sararehat we. Ibu hoyong uninga lamun murang kali loba dicarek dina taneuh eta teh sok ririwit tingali muning dina sawah tara liwit. Sararehat muning mah Pak. Ya. Kenapa? Karena dia butuh apa? Ada bakteri yang harus hidup, ada bakteri yang harus mati. Kalau semua bakteri dimatikan, anak nggak akan sehat. Anak nggak akan sehat. Kalau anak ingin sehat, ibu harus ada probiotiknya. Jangan antibiotik semuanya. Dan antibiotik tidak hanya makan dan minum, tapi apa? Ada dalam perilaku. Hujanan, gulai dina taneuh, nyoo naon wae, eta teh budak teh, eta teh probiotik nu kitu teh. Nya. Matak tong loba dicarek karunya. Sok tinggal ku ibu. Budak keur ulin dicarek ngameknya. Nuju main HP direbut ngameknya. Kenapa? Karena ibu sudah memutus fitrah anak. Ada 8 fitrah anak. Kalau 8 fitrah anak ini dihentikan oleh kita, anak bakal baung Pak. Salah satu fitrah anak adalah apa? Main. Budak mah fitrahna ulin. Lamun budak keur ulin kemudian dicarek sok baong. Tahu nggak main? Kene antep moal naon. Nya, fitrah murang kali. Nah murang kali moal ngartieun ngaji moal. Kieu we nguyak ti budak mah. Naon sabada fitrahna kieu atuh. Matak cenah tong mawa ka masjid cenah budak teh naon? Eta cenah gandeng da moal ngartieun atuh Pak dibawa salat ciling cingcat, dibawa ngaji ribut. Asal indung bapana we tong milu ribut. Da budak mah da emang kieu atuh. Uyuhan sakieu mah Bu tinggal cari cing. Nya. Coba lamun ayeuna dukdat anu apa saya da kieu atuh. Ku ibu rek dicarek entong budak sehat kieu teh. Nanti saya akan jelaskan intinya seperti apa. Oke, ini untuk menjadi anak nakal. Kemudian yang kedua baong. Baong itu gangguan emosi, Pak. Kalau dia baong gangguan emosi. Ini variabelnya dari sini. Ya. Coba. Terus. Ya. Terus. Next. Kayak ini pesantren saya ini ya. Ini khusus untuk apa? Untuk terapi anak-anak. Ya. Ya, ada pesantren khusus untuk terapi anak-anak. Di Bandung. Di Jawa Barat. Di Indonesia. Ya. Ya, di Indonesia. Tepatnya di Lemur Awi Pacet. Ya, itu ada pesantren khusus seperti tadi di sawah-sawah, di kolam-kolam, kemudian ada penginapan buat anak-anak yang diterapi. Ya, jadi boleh nanti nginep satu hari, satu malam nginep begitu. Kemudian diterapi anaknya. Nggak perlu anak yang masalah, nggak perlu. Anak yang biasa juga boleh. Anak yang biasa mau dia seneng, ibu-ibu juga boleh nanti di sana tidur. Ini gratis loh, nggak dipungut bayaran, cuman infak saja. Ya, oke. Nah ini sini Bu. Ya kita awali dulu Pak. Ini ada 2 gangguan di anak. Pertama adalah gangguan emosi. Ini yang harus dipahami dulu Pak. Karena untuk membentuk ini saya belum kemana-mana dulu. Belum dari kalimat toyib dulu Bu. Nanti ada gangguan. Yang pertama gangguan emosi. Yang pertama adalah gangguan emosi. Yang pertama adalah cemas. Awas Bu. Emosi bisa berubah-ubah. Ya, bisa berubah. Dan kedua adalah stres. Dan yang ketiga adalah depresi. Awas, inilah penyebab dislearning. Anak gak mau belajar. Mun budak alim diajar. Ini artinya ada 3 ini. Ciri anak cemas adalah apa? Ciri anak cemas ketika dia tidur ngiler. Mun murang kali bobo keluar naon acai dahdir eta teh budak teh cemas. Dia ada kecemasan Pak. Akhirnya dia mengeluarkan, itu adalah asam lambung naik. Cara Allah mengeluarkan asam lambung anak, maka itu dengan cara apa? Dia ngilernya keluar pada waktu tidur. Dan itu rata-rata anak cemas. Hasil penelitian saya, 485 kasus Pak. Anak yang cemas itu dari PR. PR sekolah. 485 kasus anak kalau ada PR itu cemas mau tidur. Makanya kelas 3 ke bawah saya anjurkan mun bisa tong aya PR. Bagus ya otaknya, tapi mentalnya nggak bagus. Sok tinggal ibu, lamun aya PR murang kali taros ku ibu ku bapak. Ada PR enggak? Ada berapa halaman? 8 halaman. Sama bunda ya dikerjain sama papa. Oke mah, oke bunda langsung budak. Jazakumullahu khairon kasiro.
Budak langsung bungaheun, naon sababna PR-na beres. Ya. Tapi kalau begitu dia ada PR ya? Iya. Kamu cepat tidur. Kenapa? Besok kerjain PR. Subuh harus bangun. Kalau tidak dikerjain, anak tidur cemas, Bu. Luar biasa. Ini lama-lama dia tidak mau belajar nanti. Lama-lama nggak mau belajar, Pak. Mata lamun aya PR kerjakan ke urang. Nggak apa-apa, saya ngomong di mana-mana ini. Sok da moal aya aturanana dinas pendidikan PR dikerjakan ku kolotna di setrap moal aya. Atau heuneun nu aya budaknya. Asal urangna bisa. Asal ibuna tiasa bapak. Begitu aya PR ditinggali jang nya asa hararese PR teh. Jadi budak teh mikir dua. Hiji mikir PR, dua mikir indung bapana belet. Cing kumaha ngomean anaknya. Artinya itu, ternyata kecemasan ini luar biasa. Bu, awas, asam lambung naik cemas. Anak cemas apa nanti bisa backshare. Tuh, anak tidurnya wer. Kunaon usad pun anak cenah kahampangan wae wengi teh tinggal bisi cemas. Mungkin dia ada tekanan sebelum tidur. Ya, mungkin dia harus apa? Dia ada sesuatu sebelum tidur masuk ke dalam otak anak yang tidak apa atau yang berat. Makanya ketika anak liburkan anak supaya tidak cemas. Mun pre sakola tong cenah diajar. Antar cenah ulin. Karunya budak teh nyaho ti Senin nepikeun ka Sabtu diajar, Minggu cenah diajar keneh. Keur naon aya pre atuh? Enggak, saya tuh sakolana ungap we. Matak diprekeun teh ngarah caricing. Barudak teh cenah arameng. Da katingali barudak nu kamari 2 minggu pre anu piknik jeung nu teu katingali di dieu tinggal. Nya, 2 minggu teh piknikeun budak teh. Sigana teh atohnya 2 minggu tinggal. Senang ngojay haben terus. Nu anu teu mah da katingali atuh Bu pamanteunan ge. Budak teh nya pre nya teu piknik gratunya. Nya di imah disentakan wae gra. Oh, akhirnya Pak seperti itu. Inilah yang terjadi. Makanya Ibu pahami dulu ini cemas. Ciri yang kedua adalah dia ngigo. Anak kalau cemas ngigo dia. Dia ngigo ketika tidurnya. Ayah, Bunda ketika tidur. Itulah Bu gambaran bahwa dia itu tidak nyaman tidur. Apa yang harus kita lakukan? Kasih input yang positif pada saat dia mau tidur. Awas Bu, kasih informasi yang positif kalau mau tidur. Kenapa? Karena efek dari sesuatu yang dimasukkan ke otak anak sebelum tidur itu akan mempengaruhi terhadap ini. Emosi. Ibu enak teh lamun saur bapak bade bobo ibu kieu. Mah, bobonya enjing urang meser kalung. Sok geura. Eta teh jo, Pak. Langsung si asik ya meuli kalung isuk. Jo tibra sare. Aduh jo langsung Pak jam 8 geus sare. Nu apa biasa ke jam 10 pan enjing bade meser kalung. Gugah Pak eta mah. Biasana ge jam 5 3:30 geus sudah. Mama biasa ke jam 5 cenah gugah teh pan bade meser kalung. Eta apa hebatna input teh pengaruh luar biasa. Sekian detik berubah langsung. Engka atuh mah da jam 8 mukana ge atuh mun pan tidak ayeuna dangdan dilipen diwedak mani heula. Biasa kita ramani pan bade meser kalung.